noh , te kõik alati ütlete , et ma olen mingi hull positiivne ja rõõmus inimene ja näete , mis praegu toimub , jah . ühesõnaga , see juhtub siis , kui sa saad teada , et pooled jõulukingitused või tegelikult isegi põhimõtteliselt enamus jõulukingitused , mis sa tellisid , ei läinudki tellimisse ja sa ei saa neid kätte . Jee . Te teate küll , et mulle nagu megalt meeldivad jõulud ja mulle meeldib lihtsalt kingitusi teha nii väga . aga saada teada 5 päeva enne jõule , et sul ei ole nagu ühtegi kingitust , siis see on suht masendav . minu , mul on üks kingitus . nii palju siis minu positiivsusest teile täna . ma pole vist mitte kunagi varem kaameras nutnud . aga ma lihtsalt mõtlesin , et ma näitan teile natukene reaalelu ka . et jep . palun , palun väga , aga ma hetkel pakin oma asju kokku , et Pärnust siis hakata ära minema ja hakkan Tallinna poole sõitma . aga davai , ma siis pühin oma pisarad ilusti kenasti ära , mis kõik mu kaua vaeva nähtud meigi laiali ajab nüüd . aga mis sa teed ära ? Davai , tšau . okei , mul sai nüüd vähemalt teada , et mu ripsmedušš ei kannata nutmist , nii et mul alumised ripsmed on nüüd täiesti värvi võtta . ja igatahes ma unustasin öelda , et käes on mu Longmassi 19. päev . tere tulemast . ja mul on täna huultel siis kalendris saadud huulepulk . nii , ma jõudsin Tallinnasse ja . ära valeta . ma olen viimased viis-kuus tundi Tallinnas olnud ja ma olen lihtsalt monteerinud ja tööd teinud ja nüüd Joosep kamandab mind magama , sest et kell on jälle palju . pane subscribe ja like . ma veel ei lõpeta seda videot ära , ma lähen homme ikkagi edasi sellega , aga noh , subscribe ja like võite ikka juba ära panna . ja homme on kindlasti põnevam päev tulemas , nii et keep on watching , davai , homseni . Hello , käes on Longmassi 20. päev . appikene , ma ei suuda uskuda , et me oleme nagu 20. kuupäevades nüüd . Wow. Hetkel lähen ma siis Balti jaama turule vahvlihaldjate kohvikusse , et natukene külakosti endaga kaasa võtta . ja külakost käes . ja siis ma natukene asjatan linnas ringi ja siis ma lähen küla peale . ja eks te siis näete , kelle juurde ma lähen . tähendab , ma istun praegu ummikus ja ma lihtsalt ei suuda olla normaalselt , sest et ma sain just mingi mega hea uudise . ma võitsin ühe asja , aga ma ei hakka teile sellest enne rääkima , kui ma seda kätte pole saanud . ja kui ma selle kätte saan , siis ma näitan seda teile ja nagu oh my god , ma olen lihtsalt nii elevil . ma jõudsin nüüd külla kohale . tunnete selle kuuse järgi ära , kus kohas ma olen ? hästi mugav oli see , et ma tulin siia , istusin maha lihtsalt köögilaua taha , mulle pakuti kohvi nunnust kruusist , see on ka nüüd joodud . ja siis armas host seal . tšau ! teeb süüa nüüd . Pole näha , kui segamini siin . väga kaval . logitrikid vaata . nii et nüüd Miiu meisterdab lõunasööki . nii et mul on väga mugav külaskäik lihtsalt . no väga tore . Very good . nii et kes ei tea , siis oh my god , kus sa oled ? Mirjam teeb ka Longmassi . sujuvalt , Miiu , Mirjam , otsusta ära , mida sa öelda tahad . no aga hea laps on ikka nime . täpselt , uhke toit sai valmis . ma tean , ma ise panin hommikul täna teha , aga ma usun . natuke ilusad saapad . nii ilusad saapad on . aitäh , Mirjam . nom-nom . kas sul on vähe ? ei usu . ise mängi või ? mul on jääsaapad . jääsaapad ? jääsaapad . aga mis kingad mul on ? sul on roosad . roosad kingad jah ? Merlin , sa iseendaga mängida praegu ? mul on jääkingad . jääkingad  ? spetsiaalselt sulle valiti nukk praegu . jaa . mulle tundub , et kogemata . ei , ma ei usu , ma ei usu , et see on juhuslik . tule , lähme sõitlema . Lähme sõitlema või ? sõitlema ? Lähme . teises suunas .
mul on jääsapadega kingad. Kas see on sinu mängumaja või? Jah, jääsapadega. Ja siis hakkad mängima nagu siin on kõrk ja siin on makel ja siin on lilled. Ja te ei ole päris lilled. Kas sa paned tule ka majas põlema, muidu Merlin ei näe mitte midagi? Jah, pane tuli põlema. Aga siit saab põlema panna. Siis saad päris lülitki kohe nagu, jah? Jah. Mängime siit mängumajas. Siin või? Ja, see on nagu reaalselt lapsel nagu unistus sihukest maja omada. Eriti äge. Mis sina asjast arvad, väike Merlin? Väga tore on! Ta ei ole väga hästi fookuses. Ja outfit choice on ka kahtlane, mitte see ka muidu on okei. Väga ilus kleid. Ma arvan, ma olen aastavahetusel oma sugusega. Kui pime on. No nii. Nii, ma kus ei lea nüüd ka. Noh, Taro sõidab must mööda kohe. Ühesõnaga Miu juures käidud ja väga vahva oli seal ja nüüd me lähme ühe endise töökaaslase juurde, kus ma kuu alguses käisin ka, siis ma ei tohtinud filmida. Nüüd Karo põhimõtteliselt lubab mul filmida, aga lihtsalt ta ei tohi näoga peale jääda. Ja me käisime praegu vale ukse taga, et tore. Aga igatahes on meie õhtune plaan siis hakata täna pipparkooke meisterdama. Nii et hakkame seda tegema. Mis sa teed nüüd? Välja niimoodi. Ma üritan tainast rullida. Ei, täna me oleme siin ja Merrifik... Täna me oleme kogunenud siia. Merrifik kokkab. Me selleks, et vaadata, kuidas Merlin saab hakkama. Jah, ongi reaalselt nagu kõik siin saavad seal, et see on siin üksinda. Noh, suudad rullida või? Kas teed seda kvaliteedi kontrolli? Sa saad sellega oma selle jõulutantsu ära teha. Jõulutantsu? Mis see on? Muusikat vaja selle jaoks. Ma pean selle järgi tegema või? Ma ei saa, mul on nii piilid! Tantsime ka! Me teeme ka omera taga! No, see ei ole praegu midagi teha! Tuleb, tuleb! On siis täna õhtuks meisterdatud, väga mõnus õhtupoolik oli ja ma ei ole väga ammu avanud seda oma punast suurt advendi kalendrit siin, nii et me ilmselt järgmises vlogmasi osas siis Joosepiga koos avame oma kalendreid jälle. Joosep, oled muga nõus tulema videosse jälle või? Just nii. Just nii. Ühesõnaga saate äkki siis teda jälle korraks siin näha. Aga tänaseks kõik, aitäh, et vaatsite, pange peal püsti, kui video meeldis ja näeme järgmises vlogmasi osas, olge tublid, tšau! Eksa, kümme! Nemotsi! Ma tulen ka, aga! Nemotsi!